Siéntate con la espalda erguida pero relajada y permite que el cuerpo esté en una postura cómoda, una postura que puedas mantener sin esfuerzo alguno. Ahora haz unas respiraciones profundas. Inspira por la boca y expira por la nariz mientras te vas relajando. Y cuando estés listo, cierra los ojos lentamente, notando los sonidos a tu alrededor, la presión del cuerpo, de las piernas, de los brazos. Y más allá de las sensaciones físicas, observa ahora si hay algún sentimiento o emoción. Ahora puedes conectar con la respiración, con la agradable sensación del movimiento del aire entrando y saliendo, observando cada respiración con mucha atención. Observando el cielo azul y las nubes como vienen y van, sin hacer ningún esfuerzo, permitiendo a la respiración hacer su curso natural, adaptarse a su ritmo natural. Al mismo tiempo, observa si hay algún sentimiento que predomina, ya sea tristeza, paz, nostalgia, aceleración, miedo, confort. Sea lo que sea, obsérvalo sin intentar cambiarlo. Acéptalo tal y como es. Y lleva la atención de vuelta otra vez al cuerpo, a la sensación de peso, de contacto, de vuelta a los sonidos, los olores a tu alrededor. Vas a ir abriendo poco a poco los ojos lentamente y quedando con la sensación de tranquilidad.